Bonsoir à tous, nous sommes à bord du lac de Viry Chatillon, situé dans l'Essonne. Et aujourd'hui, j'ai vraiment envie de partager le feu d'artifice qui va être tiré, parce que je sais que dans certaines communes, ce dernier a été malheureusement annulé. Donc c'est pour ça que je vous fais une petite vidéo pour vous faire partager ce moment de bonheur qui est assez court en général et qui donne du baume au cœur. Voilà, je vous souhaite un bon visionnage et j'espère que cette petite vidéo va vous faire plaisir. À très vite. C'est magnifique, on voit les reflets dans l'eau. Regardez le reflet dans l'eau là, c'est magnifique.
magnifique avec les reflets dans l'eau, c'est magnifique. Magnifique. On a un double feu d'artifice. Avec les petites grenouilles qui accompagnent. Qui ont peur du feu d'artifice. Waouh, on en a plein les yeux, je vous le dis. Regardez-moi ce reflet dans l'eau, c'est magnifique.
là là, magnifique. Magnifique. Est-ce que c'est vraiment fini? Parce que parfois on croit que c'est fini et... Ouais, ça a l'air d'être fini. Hein. Ben voilà, j'espère que vous avez apprécié cette vidéo. Ça m'a fait vraiment plaisir de partager cet instant avec vous. Je vous dis à très vite pour de prochaines vidéos. Et partagez la vidéo si vous pensez qu'elle puisse être utile pour votre entourage. Au revoir et prenez bien soin de vous.